قرموا لا كوب دافريك في كوت ديفوار. علينا عامين كنخدموا باش نوصلوا في هذا النهار اللي غيكون كبير. المغرب il va organiser la Coupe d'Afrique في الدار. عارفين la responsabilité. كاين le match d'ouverture غدا contre une équipe des Comores. Nous, l'objectif, bien sûr, comme on l'a toujours dit, c'est de gagner cette Coupe d'Afrique, Inch'Allah, devant notre public et de donner le maximum. احنا عارفين الجمهور غيكون معنا، اللاعبين موجودين et on espère faire la plus belle compétition possible, Inch'Allah. Il n'y a rien de particulier qui change. حتى شي حاجه ما كيتبدل نهار الماتش. اي ماتش بحال غير غدا بيان سور كاين لا سيريموني دوفيرتور، دونك يمكن غنجيو شويه قبل على اللي كنا كنديرو. Et après c'est une préparation. حنا de toute façon l'équipe nationale كيبان اي équipe nationale chaque match il est important, donc que ce soit la CAN ou n'importe quel match on représente le Maroc, donc on a toujours les mêmes plus ou moins habitudes. Bien sûr il va falloir gérer les émotions parce que le match الاول في الدار مع الجمهور cérémonie d'ouverture عارفين l'attente اللي عندنا. Donc voilà, il faudra que les joueurs ils soient بحال اللي قلت لهم calmes avec nos certitudes. نلعبوا الكره اللي كنعرفوا نلعبوا واللي حطاونا les victoires pendant ces 2 dernières années, et avec de la confiance et surtout بحال اللي قال أشرف وكنعاودوها toujours avec l'humilité et le respect de l'adversaire. Voilà. Coach, please, you can use the translation if you mind. This Okay, is it's my country, I need to understand. No. شوف خصنا نتادابتاو دابا. ملي جيت انا في لادابتاسيون المدرب اللي غيتش كامل لادابتاسيون ديما عندك دي بروبليم في لا سيليكسيون. اللاعبين غيتبليساو الدقيقه الاخريه. لا بريباراسيون نكذبوا سي بلو بحال قبل كان عندنا الوقت، كان عندنا 15 جور ولا شهر قبل اون كومبيتيسيون. احنا اللي ملي لعبنا لا كوب دو موند ولا لا كوب دافريك اللي دازت كان عندنا ديما اون سيمين 10 جور ماكسيموم. سا ديبون في الجروب فين كتيح. اليوم لا شانس غنقول حطتنا اون اورغانيز دونك اون ا البروميير ماتش دونك حطتنا غير السيمانه. في لونطون كون ترافاي اللي كنخدموا مع بعضياتنا دونك دري عارفين اش كاين. بون بيان سور لي بليسيور ديال اشرف ولا ديال امرابات ولا ديال ايغامن خلاونا شويه نفكروا في لي بلان بي في les adaptations ديالنا على les blessures, mais pour toutes les équipes c'est pareil. بحال اللي قلت on va pas chercher d'excuses, on n'est pas là pour chercher des excuses, on est là, on est prêt, on a bien travaillé, خدمنا مزيان واي واحد اللي غيدخل موجود باش يدخل وعرف la responsabilité اللي عنده. Ouais, comme tu t'as dit, c'est ma 4e camp. Je suis un ancien maintenant. Mais ouais, c'est un camp différent, c'est spécial. Tu joues à la maison avec ton pays, avec ta famille, tous les Marocains derrière toi. C'est pour ça c'est un camp pour moi spécial et je pense pour tous les Marocains. Et je pense que ça c'est une motivation de plus pour jouer, pour défendre notre pays et de donner tout pour cette maillot. دقت عمري ما عندي انا في كره. كتبان لي الكره ديما كيكون واحد السبور اللي ماشي خصك تبرع، خصك تعيشو. احنا اللي بغينا ملي انا وصلت في هذا المنتخب في 2022 كنت باغي نبدل العقليه ديال بعدا الفان مغربي وكره مغربيه. قبل كنا كان كومون دي بارتيسيبي نشاركوا باش غير نشوفوا الرايه ديال المغرب ونفرحوا. كنا كنديروا التعادل مع اسبانيا كنخرجوا على برا، كنا كنتاهلوا كاس العالم كنخرجوا على برا، كنخرجوا الكوب دافريك كنخرجوا على برا. وواحد حماق في حالي جا في 2022 وقال لهم ولا درتو نيا نقدروا نديو، وبداو كيثيقوا فيها من الصغار حتى الكاس عرب. دابا ما كانش شي مغربي اللي غيقول لك خصنا نديو الكاس افريقيا ولا نديو حتى كاس العالم. ولا كنت رجعتي 50 سنين قبل ولا 4 سنين باش ما نكذب باش ما نزيد شويه كانوا شي وحدين قبل مني هكا نقول 22 تقول شي مغربي بغيتي تدي كوب دي موند غايقول لك راك حماق مسطي. دابا كيامنوا كيقول خصك دي كوب دي موند، خصك دي كوب دافريك. دخلنا في واحد ليغ اخرى بحال اللي كنت كنقول لو نوفو ماروك كنجيو خصنا نربحوا. ولا حطينا غير 1% في هادشي في هاد الكره الحمد لله. دابا لا بريسيون ماشي لا بريسيون، حنا بغينا نكونوا في هذا المستوى اش حنا اللي بديناها وبغينا نزيدوها ماشي نكملوها. مراد لا كوب دافريك مازال كاين كوب دو موند كاين 2030 وبغينا المغرب ماشي يكون غير شي اكسيدون، خصو يبقى
في هذا المستوى، وهي هذه المغرب جديد اللي بغينا في اي ماشي غير في الكره، في اي حاجه شفتي ولا خرجتي في المغرب. الحمد لله سا ماجيستي الله ينصرو اللي دار في هذا البلاد، كيفاش بنا هذا البلاد، شنو حتى انا هاد لا موتيفاسيون تاع حنا نخدموا باش نكونوا في مستوى. هي هادي نيو موروكو ولا لانتيليجنس ارتيفيسيال قالتها. لا بالحق بيان سور اوني فافوري، وديما كنقولها ما غاديش نتحبعوا ما كنتحبعوش. ما نقدرش نقول اللي قلت قبل على النوفو ماروك ونجي نقول لك اليوم لا اوني با فافوري. باغ كونت ça va être le pays où ça va être le plus difficile باش يربحها هو المغرب. علاش on est attendu, on a la pression كاينه مي بوزيتيف. tout autre résultat ولا ما ربحناش غيقولوا on a échoué. Donc هادشي سي لي بارامتر اللي ماشي ساهلين، وكنشوفهم لي اون ايكيب ميم كون elle organise chez elle. شفناها في لا دانيير كان مع لا كوت ديفوار il peut y avoir des accidents. كلشي يقدر يطرا. حنا ce qu'on veut اللي نقدروا نكونتروليو هي لي زيموسيون بحال اللي قال اشرف، هي لو تيران، هي الجد ديالنا اللي نقدروا نحتيو. وكاين ان بارامتر اخر هو الجمهور. الجمهور يكون معنا اللي غيكونوا غدا في الستاد ملي كيديروا لي لا بريسيون انا غندير لهم لا بريسيون، ولا جاو غدا غير باش يستناو لا ميطون باش ياكلوا لي بتي فور ويديروا لي فوتو معنا ما نديروا بهم. هانتوما خصهم يعاونوا الدراري. وفحال اللي كنقول الدراري ملي كيسمعوني الدراري في التيران سافو دير ما كاينش لامبيونس. انا ملي كنت غنهضر ليكسبيرونس بيرسونيل ديالي في الوداد، ملي كنت في الوداد الدراري ما كيسمعونيش في التيران دي انستركسيون، كنا كنستناو غير لا ميطون. كان دي ماتش مع ليكيب ناسيونال لي ديرني ماتش كانوا كيسمعوني. دونك غدا الخدمه ديالكم هي ما يسمعونيش الدراري. ولا تجمعنا كاملين نقدروا نديروها وغنديروها ان شاء الله بهذا الشيء كلشي. مي لا بريسيون الي بوزيتيف وانا كنهزها بوزيتيف. ولا قلتي لاي مغربي الحلم ديالو هو يدرب المنتخب، ولا قلتي له الحلم الثاني غيقول لك الحلم ديالي هي نتريني المنتخب في كاس افريقيا في الدار باسكو صافي دوبي 88 اون لا با اورغانيزي. حتى لله دونك ولا حتى لك علاش قادر عليها ونقدروا عليها ان شاء الله. وتا اللاعبين قادرين عليها. Champion du monde du vin, je les ai pas intégrés mais on est déjà très jeunes. Alors j'ai essayé d'équilibrer le groupe. On a bien sûr les joueurs qui ont fait la Coupe du monde 2022, c'est les cadres. Bien sûr Ashraf c'est le capitaine. Il y a le retour de Romain Seyss, de par son expérience, pour le vestiaire aussi, pour tout ce qu'il a vécu, il peut aider. Des joueurs comme Yassine Bono, Mouni Al-Hamdi, ils sont beaucoup. Hein. Ounahi qui a grandi aussi dans le groupe, El Nassiri qui s'affirme dans le groupe aussi. Et après, il y a les jeunes. La génération qui a été médaillée olympique, les petits jeunes comme Ben Seguir, comme Talbi, comme Akhanous, comme Akhomash, qui ont entre 20 et 21 ans. Le petit Aïd Boudlel qui a 19 ans. Et ça fait un mélange entre jeunes. On prépare, comme j'ai dit, on est dans l'actuel parce qu'on doit gagner. Et on prépare aussi l'avenir parce qu'il y a 2026, il y a aussi 2030. Et comme ça, ils arriveront à l'avenir à avoir une équipe en 2030 qui sera au top avec beaucoup d'expérience. C'est l'objectif que j'ai. Je travaille pour moi, mais je travaille aussi pour le futur du Maroc. Bon, bah déjà, c'est bien parce que la question, je me suis dit, elle n'est pas venue. Donc, ça ne les intéresse pas. Alors qu'Ashraf, c'est toujours le sujet. Ashraf, premièrement, comment il a récupéré, comment il a travaillé. Je tiens à lui dire merci parce qu'il s'est sacrifié depuis 4-5 semaines comme personne n'aurait pu le faire pour son pays. Donc déjà pour ça, c'est un exemple pour les joueurs, pour le staff. Là aujourd'hui, on peut dire que le protocole qu'on avait mis en place tout de suite après sa blessure, il est plus que positif. Maintenant, on a une compétition à gérer. Comme je lui ai dit, demain, il me reste encore une nuit pour bien dormir, on va voir. Est-ce qu'il débute demain, est-ce qu'il ne débute pas? Est-ce qu'on le protège et on voit comment ça se passe pour les échéances à venir dans la compétition? On va voir, ça va être ma décision demain. En tout cas, lui, comme j'ai dit, il a fait le boulot. Il a fait plus que le boulot même, je peux dire. Parce que voilà, sa blessure n'a été pas simple. Il a pris des décisions fortes pour son pays. Et ça, en tant qu'entraîneur et en tant que Marocain, bien sûr, je tiens à le remercier devant tout le monde. C'est un vrai exemple. Donc demain, vous verrez s'il débute ou pas. Mais il peut débuter. لا لا موتيفاسيون شوف واخا ولا ما كناش درنا هاد الانجازات لا موتيفاسيون ملي كتلعبي كوب دافريك في الدار بغيتي ولا قراتي خصك تكون موتيفي. اللي ماشي موتيفي ما عنده ما يدير في هاد الدومين، ما عنده ما يدير في الكره. اوني موتيفي من نهار اللي خرجنا من لا كوب دافريك في كوت ديفوار. كان عقل مع الجروب قلنا اون فا ترافايي غنديروا لو بيلون ديال لي زيرور اللي درنا باش نرجعوا بلو فور وباش
باش نجيبوا هاد لا كوب دافريك اللي شحال هادي المغاربه كيستناوها من بعد. كوم جو لي دي ماشي مع لي مو نقدروا نقولوا غنجيبوها غتبقى الكاس هنا ان شاء الله غنديروا بالهضره. عمري ما كدي شي حاجه اللي مهم هي اللي خدمنا لو جروب تجمع اون في دي شوا كي سوا اكسبتابل او با مي لو جروب هو هذا وحنا بغينا ندخلوا في ليستوار وباني حتى الشعب باغي يعيش هاد ليستوار معنا في هاد الكاس. دونك تو لي انغريديون هما هنا. Mais ça ne veut pas dire que parce que Ken Kulchi, Ken le stade Ramar, Ken le Haba, qu'on va gagner. Il faudra un petit truc en plus, Bachin Jiboa, Inch'Allah. Et ces petits trucs en plus, ça va être bien sûr sur le terrain, ça va être la motivation, ça va être le public, ça va être l'union sacrée. Bachin, Inch'Allah, on ramène ce trophée. Mais il va y avoir des matchs qui vont être très difficiles parce que Makench, une compétition, les 4D, les Makadouche, les pénalty, ou la Makadouche, واحد but, في الأخرية. اللي ما كدوش راك خاسر في بروميير ميطون غترجع ولا كاين شي وحدين يسحب لهم غنديو هاد كوب دافريك ب 2-0 3-0 تو لي ماتش ما غاديش ترام دابا غير تبداو ديروا ديجا في راسكم لي ماتش يفون با ايت فاسيل بحال اللي دوزنا هاد العامين اي كون فا سوفرير مي لا سوفرونس سي توجور بون بور لا فيكتوار يا جامي كالكان كي غان سان سوفرير. وكان عندنا ماشي مشكل كان عندنا بحال اي فرقه كان عندنا لو ماتش ديال الاثنين اللي كان نوصل المزراوي يقدر يلعب كان عندنا النايل العناوي كان عندنا اللاعبين ديال بيتيز زلزولي وامرابط والخامس هو الناصري يوسف بون مع دي كلوب بيان سور كان ديما لي كونتاكت كنت كنهضر معاهم دوبوي بوكو دو طون ما نقدرش نكذب دابزنا مع شي وحدين سي نورمال ils ont défendu leurs intérêts حنا on a défendu les nôtres la date FIFA c'est la date FIFA بحال اللي قلت لهم بغيت نقول شكرا لو بيتيز دو سيفي qui pour moi est j'ai découvert un grand club, la classe d'Yelhom, même Fenerbahçe. Ils n'ont pas posé de problème, surtout Amrabat ou Zelzouli. Dès le jeudi, ils ont compris qu'une compétition pour les Africains c'était important. Avec d'autres clubs, pour faire valoir nos droits, mais c'est normal. Mais nous aussi, voilà, on a une compétition Faddar. À la fin, Kamine Kanohana Altnin ou Achili qui Emna. On كتشوف les blessures les traus pour certains internationaux malheureusement pour eux كتقول ملي درنا البون شوا ابخي حنا الصراحه كان عندنا الاكسبيريونس مع اللي طراتنا في كوب دي موند مع حاريت لو ديرني ماتش دونك فوالا كنا خايفين على ايغيرد الماتش الاخر ديالو الحد مع ضد موناكو بالحق الحمد لله كلشي داز مزيان. Comme tu l'as dit, on a joué beaucoup d'équipes qui surtout à domicile aussi parce qu'on a l'habitude des équipes qui défendent bien qui défendent bloc bas. Peut-être que demain les Comores ils vont nous surprendre et je pense qu'ils vont essayer de nous surprendre, sûrement qu'ils vont venir nous chercher. Peut-être ce sera différent. En tout cas, nous on s'adapte. On a vu beaucoup de styles d'équipe pendant les 2 ans. On a eu beaucoup de possession, ce qu'on n'avait pas eu à la Coupe du Monde. Donc on s'est adapté, mais c'est le style qu'on voulait. À la Coupe du Monde, c'était spécial, c'était le plan qu'il fallait pour faire cette demi-finale. Mais après, voilà, entre l'idée du Maroc qui défend avec le fameux match contre l'Espagne, ça on va le payer. En tout cas, moi en tant que coach, je vais le payer pratiquement toute ma carrière, mais c'est pas grave. Ce qui est important, c'est qu'on a été meilleure attaque des qualifs. Ça veut dire qu'on est une équipe offensive. On a fait, je crois, 8 victoires sur 8 en qualif de Coupe du Monde, 6 victoires sur 6 en qualif de Coupe d'Afrique. Les chiffres, comme j'ai dit, parlent d'eux-mêmes. Maintenant, la réalité, c'est que ça nous a donné de la confiance. On sait ce qu'on doit faire. On a eu aussi de la chance d'avoir beaucoup de blessés aussi pendant toutes les qualifs. On a joué avec tout le temps une défense différente, ce qui fait que si demain Ashraf doit débuter ou pas, on a vu d'autres défenses. On a eu la chance de voir beaucoup de scénarios. Nous, on va jouer notre jeu, comme je leur ai dit. On va rentrer avec notre personnalité. Il y aura une opposition en face. Aussi, ils vont être surmotivés. Il faut les respecter. Ils ont fini premier de leur groupe des qualifications pour la Coupe d'Afrique. Ils ont fini devant la Tunisie. Ça montre que si on pense que ça va être un match facile, ça ne va pas l'être. Et moi, si j'étais comoréen, en plus j'en ai des amis comoréens, je sais les valeurs qu'ils ont. Ils vont se battre jusqu'à la dernière minute. Donc, il va falloir les respecter et prendre les 3 points comme on a pu le faire pendant les 2 dernières années. Je pense que j'aime bien parler plus les collectifs. J'ai déjà vu comment ça passait à mon club, que les collectifs c'est plus fort que les individualités. C'est vrai qu'on a un grand joueur, il a beaucoup de qualité, mais on a un effectif incroyable, on a des talents, on a des joueurs que les gens de beaucoup de qualité. Et je pense que le collectif c'est plus fort que l'individualité.